Marko Kraljević i Vila. Pojezdiše do dva pobretima preko krasna Miroča planine. Ta jedno je Kraljeviću Marko, a drugo je vojvoda Milošu. Naporedo jezde dobre konje, naporedo nose koplja bojna, jedan drugom belo lice ljubi, od Milošte do dva pobretima. Pak je Marko na šarcu zadrema, pak besedi pobratimu svome. A moj brate vojvoda Milošu, teško me je sanak obrvao, pevaj brate, te me razgovaraj. Al besedi vojvoda Milošu. A moj brate Kraljeviću Marko, ja bih tebe brate popevao, al sam sinoć mnogo pio vino u planini s Vilom Raviojlom, pak je mene zapretila Vila. Ako mene čuje da popevam, hoće mene ona ustreliti i u grlo i u srce živo. Al besedi Kraljeviću Marko, pevaj brate, te se ne boj Vile, dok je mene, Kraljevića Marka, i mojega vidovita šarca, i mojega šestopera zlatna. Onda Miloš poče da popeva, a krasnu je pesmu započeo. Od svih naših boljih i starijih, kako i koji držo kraljevinu, po čestitoj, po Makedoniji, kako sebe ima zadužbinu. A Marku je pesma omilila. Nasloni se sedlu na oblučje. Marko spava, Miloš popjeva. Začula ga Vila Raviojla, pa Milošu poče da otpeva. Miloš peva, Vila mu otpeva. Lepše grlo u Miloša carsko, jeste lepše nego li u Vile. Rasrdi se Vila Raviojla, pa odskoči u Miroč planinu. Zape luka i dve bele strele. Jedna udri u grlo Miloša, druga udri u srce junačko. Reče Miloš, jao moja majko, jao Marko, Bogom pobratime, jao brate, Vila me ustreli. A nisam li tebe besedio da ne pevam kroz Miroč planinu? A Marko se trže iza sanka, pa odskoči s konja šarenoga. Dobro šarcu kolane poteže, šarca konja i grli i ljubi. Jao šaro moje desno krilo, dostigni mi Vilu Raviojlu, čistim ću te srebrom potkovati, čistim srebrom i žeženim zlatom. Pokriću te s vilom do kolena, od kolena kite do kopita. Grivu ću ti izmešati zlatom, a potkitit sitnijem biserom. Ako li mi ne dostigneš Vile, oba ću ti oka izvaditi, sve 4 noge polomiti, pa ću to ovde tako ostaviti, te se tuci od jele do jele, ko ja, Marko, bez moga pobretima. Dohvati se šarcu na ramena, pak potrča kroz Miroč planinu. Vila leti po vrhu planine, šarac jezdi po sredi planine. Nigde Vile ne čuti ni videti. Kad je šarac sagledao Vilu, po 3 koplja u visinu skače, po 4 dobre u napredak. Brzo šarac dostigao Vilu. Kad se Vila vide na nevolji, prnu jadna nebu pod oblake. Poteže se buzdovanom Marko, pustimice, dobro neštedice, belu Vilu meć pleći udari, obori je na zemljicu čarnu, pak je stade biti buzdovanom. Prevrće je s desne na lijevu, pak je bije šestoperom zlatnim. Zašto, Vilo, da te Bog ubije? Zašto ustreli pobratima moga? Daj ti bilje onome junaku, jer se nećeš nanositi glave. Staga Vila, Bogom brati mi ti. Bogom brate Kraljeviću Marko, višnjim Bogom i svetim Jovanom, daj me puštaj u planinu živu, da naberem po Miroču bilja, da zagasim rane na junaku. Ali je Marko milostiv na Boga, a žalostiv
na srcu junačkom. Pusti vilu u planinu živu. Bilje bere po miroču vila. Bilje bere, često se odziva. Sad ću doći, Bogom pobreti me. Nabra vila po miroču bilja i zagasi rane na junaku. Lepše grlo u Miloša carsko, jeste lepše nego što je bilo. A zdravije srce u junaku, baš zdravije nego što je bilo. Ode vila u Miroč planinu. Ode Marko s pobratimom svojim, otidoše Porečkoj krajini. I timog su vodu prebrodili na bregovu selu velikome, pa odoše krajini Vidinskoj. Ali vila među vilama kaže: O, čujte vile, drugarice, ne streljajte po gori junaka dok je glasa kraljevića Marka i njegova vidovita šarca i njegova šestopera zlatna. Što sam jadna od njeg pretrpela i jedva sam i živa ostala.